mungkin nang tuha-tuha di muka sini, dimohon dengan kerendahan hati pian untuk mengisi yang di muka sini. Ayo Pak, silahkan Pak. Sini Pak, ke depan sini. Kita isi dulu di muka. Dan kami mengabariakan bahwasanya setiap malam Kamis kita masuk TV. Masuk TV. Jadi ada kamera dari dakwah Islam yang ikut membantu kita di dalam menyebarkan dakwah Nabi Muhammad SAW. Jadi bagus benar punya kelihatan di anunya tuh di sini terisi juga. Okay. Ayo Maulana sini Maulana. Ustaz Maulana. Foto Ustaz. Sini Ustaz. Iya, insyaallah. Oke. Sini. Sini. Abah Lana. Ke depan, Fir. Depan. Sini. Iya, Pak. Sini. Sini. Abah Irun. Ke depan. Nggih. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nama Syekhuna Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah wa syukru lillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Azka salati wa salami li Rasulillah. Azka salati wa salami li Rasulillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Azka salati wa salami li Rasulillah. Azka salati wa salami li Rasulillah. Salli wa sallim Allah ala al-muallim Allah. Salli wa sallim ala al-muallim Ahmad Muhammad ya Sidi خير البرية. الحمد لله الحمد لله والشكر لله. أزكى صلاتي وسلامي لرسول الله. أزكى صلاتي وسلامي
لرسول الله هذه المدينة الله فيها نبينا الله هذه المدينة فيها نبينا فيها أبو الزهراء يا سيدي غير البرية الحمد لله والشكر لله الحمد لله والشكر لله أزكى صلاتي وسلامي لرسول الله أزكى صلاتي وسلامي لرسول الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله علمنا وشيخنا الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفظ وعلمنا والشيخ محمد زين بن عبد الغني ووصولهم وفروعهم أن الله الكريم يجعل اجتماعنا يسر قلب النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وأن الله يجعل اجتماعنا يكون عونا على طاعة الله ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم على هذه النية علمنا وبه سلفنا الصالح وعلمنا وشيوخنا أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك السارر ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور الحمد لله. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kembali kita dikumpulkan oleh Allah dengan sama-sama memakmurkan waktu antara maghrib dan isya dengan kita menimba ilmu daripada ilmu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul bersama-sama pada malam hari ini, segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, segala urusan kita, urusan dunia maupun urusan akhirah dipermudah oleh Allah, dan mudah-mudahan Allah luaskan rezeki kita yang halal lagi berkah. Allah jadikan anak-anak kita anak-anak yang salih dan salihah, dan mudahan kita sabarataan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa bermimpi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan mudah-mudahan kelak dengan berkat kita berkumpul bersama-sama pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah kumpulkan kelak kita bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga Firdaus bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari yang dirahmati Allah, pada malam hari ini kita menyambung pembacaan kitab Hidayatus Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin yang dikarang oleh seorang wali min awliyaillah, yaitu Syekh Abdul Samad Al-Palimbani. Mudah-mudahan kita dapat keberkahan beliau, mudah-mudahan kita semua dapat berkumpul dengan beliau dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak di syurga Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Dan juga kita sambil menunggu-nunggu datangnya waktu Isya, dikatakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
man shalla al-isya fi jama'atin faka'annama qama nisfal lail. Barang siapa yang sembahyang isya berjamaah, maka orang tersebut akan mendapatkan pahala seperti bangun malam setengah. Artinya setengah malam inya bangun malam. Apa yang dikerjakannya tersebut? Yang dikerjakannya adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya pahala orang yang mampu sembahyang isya berjamaah, pahalanya seperti orang yang bangun setengah malam. Untungnya bagi kita, duduk kita sama-sama di sini sambil menunggu datang waktu isya. Daripada kita di rumah, nyaman bang, padahal di rumah ya kalau falah. TV kita nyalai, remote di tangan kita, pisang goreng di samping, kopi pulang, ya Allah panas-panas. Handaknya kayak itu bang kita. Namun kita nih kada mengetahui umur kita. Kada tahu kalau pina pasrahatan nonton gosip, datang malaikat Israel. Handak bakaina kah pulang, kada kawa lagi. Kalau sudah datang malaikat Israel, kecuali seorang wali min auliyaillah atau para nabi-nabinya Allah Subhanahu wa taala, mungkin mereka mampu berkata atau berpandiran lawan malaikat Israel kaina dulu malaikat. Ada kita nih kayak apa? Ada kita nih kada kawa. Maka dari itu, di sisa waktu umur kita ini, kita sisakan sedikit, kita sisihkan umur kita, waktu kita tersebut untuk menuntut ilmu daripada ilmu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian pulang, barang siapa man shalla subha fi jama'atin faka'annama qama al-laila faka'annama qama al-laila kullah. Barang siapa yang mampu sembahyang subuh berjamaah, isyanya berjamaah, subuhnya berjamaah, maka seakan-akan orang itu sembahyang malam semalaman suntuk. Mungkin kita kada kawa kayak bebuhan wali-wali, mereka sudah sampai jam 3 malam mungkin bangun sudah. Ada kita alih benar bangun, tapi di ketika kita kawa sembahyang subuh berjamaah, maka pahalanya seperti orang yang bangun semalaman suntuk. Mudahan kita sebarataan diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Taufik itu bang, yang kita perlukan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Mun kehendak kita hendak aja sembahyang subuh berjamaah, namun kadang pasrahatan datang waktunya rasa uyuh awak kita, sehingga ngalih benar hendak memaksakan nafsu kita itu untuk bangun di ketika waktu subuh. Tapi di ketika orang tersebut mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala, orang itu akan merasakan semangat di dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala untuk bisa melaksanakan setiap apa yang diperintahkan oleh Allah Jalla Jalaluhu wa taala fi'ulah. Kemudian kita membaca kitab Hidayatus Salikin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ila an qala. Kemudian maka baca olehmu akan doa yang dipesan dengan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha. Nah, ini doa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha wa ardhaha. Wanita yang paling dicintai Rasulullah, anak Rasulullah yang paling disayangi sidin. Kenapa? Karena Sayyidah Fatimah ini sangat mengerti lawan abah sidin. Bahkan dikatakan mun Sayyidah Fatimah itu datang ke rumahnya Rasulullah, langsung Rasulullah berdiri membukakan lawang. Sidin kadang menyuruh Sayyidah Khadijah membukakan lawang, sidin langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung yang membukakan Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha wa ardhaha. Bentuk kecintaan Rasulullah. Setiap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang pulang ke rumah Sayyidah Fatimah, maka yang membukai lawang itu pun Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Dan Sayyidah Fatimah ini senang
memakai pakaian warna hitam. Jadi perempuan atau baminian yang memakai baju hitam, senang memakai baju hitam, maka yang diturutinya, idolanya adalah anak daripada Nabi Muhammad SAW, yaitu Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Dalam riwayat beliau, Sayyidah Fatimah ini kada pernah melihat lakian dan kada pernah dilihat oleh lakian. Saking terjaganya beliau, menjaga bandar lawan mata sidin, kada pernah melihat tawan lakian kecuali Rasulullah dengan suami beliau Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu. Bahkan di ketika Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha itu, beliau melewati Siratal Mustaqim. Di ketika beliau menjalani daripada jembatan Siratal Mustaqim, maka diseru di sana, wahai orang-orang yang ada di sekitar Siratal Mustaqim, tundukkanlah kepala kalian, bubuhan lakiannya, tundukkanlah kepala kalian, sesungguhnya anak daripada Rasulullah SAW yang bernama Sayyidah Fatimah ingin akan menjalani daripada Siratal Mustaqim tersebut, sehingga mereka menundukkan kepalanya karena malu dengan Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha wa ardhaha. Dan dikatakan pula Sayyidah Fatimah ini jikalau berjalan persis sebagaimana jalannya Rasulullah SAW. Di ketika sembahyang, salatnya beliau pun mirip dengan salatnya Rasulullah SAW. Di ketika takbir, kemudian di ketika beliau berdiri ruku, kemudian i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, semuanya persis sebagaimana sembahyangnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya di ketika kita belajar fikih, ada kalau biasanya guru sekumpul itu sidin menerangkan kayak apa cara menandak tangan, nang kayak apa ruku, nang kayak apa sujud, itu persis sebagaimana yang diajarkan oleh guru sidin. Guru sekumpul melihat guru sidin, guru sidin melihat guru sidin, sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hakikatnya di ketika kita melihat misalkan guru kita mengajarkan fikih tentang salat, maka hakikatnya yang diajarkan mereka adalah ajaran daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai zaman kita, alhamdulillah, kita berisi perguruan yang bersambung sanadnya sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita berisi sahibul wilayah, yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, guru sekumpul, yang beliau mempunyai sanad keilmuan yang rantai emas sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mudahan kita sabarataan dapat keberkahan mereka, para aulianya Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian apa doanya? Doa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Doa tersebut, ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram, la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith wa min adzabika astajir, ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله بما أصلحت به عبادك الصالحين. Doa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidah Fatimah. Mun pian hendak membaca doa ini, ada doanya di Wirdul Latif karangan Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad. Biasanya Wirdul Latif itu kita baca kalau pagi lawan sore. Pagi lawan sore. Doa itu seberataan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dikumpulkan beliau di dalam karangan beliau namanya Wirdul Latif. Jadi munnya kita membaca doa Wirdul Latif, seberataan doa tersebut adanya daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di dalam situ ada juga kalau raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Barang siapa membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula pagi 3 kali, sore 3 kali, munnya membaca pagi, maka berhaklah Allah subhanahu wa ta'ala meridhai orang tersebut di pagi hari sampai ke sore.
Mun sudah Allah Ta'ala ridho, napa lagi kita? Mun kita beisi usaha kita diridhoi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan dilancarkan lawan Allah. Rajakinya kita dipermudah lawan Allah Ta'ala. Kenapa? Karena Allah Ta'ala ridho. Beda dengan orang yang mendapatkan kemurkaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak dapat rajakinya, siang malam mencari rajaki, tapi rajakinya tersebut kada disenangi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun banyak secara zahir nilainya banyak, tapi keberkahannya dicabut lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tang sedikit hak tang kadada berkahnya. Lakas bin habis. Lakas habis, kenapa? Karena keberkahan tersebut dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda dengan orang yang diberkahi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala rajakinya, walaupun sedikit nominalnya, angkanya sedikit. Sedikitnya berapa? Kada usah banyak-banyak, 30 juta sehari. Banyak juga lah. Sedikit nominalnya, namun diberkahi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terasa nyaman, rasa tentram hati itu. Kenapa? Karena ada berkah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala letakkan di dalam yang sedikit tersebut. Mudahan Allah berkahi rezeki kita, Allah berkahi usaha kita, Allah berkahi setiap kehidupannya kita. Amin ya rabbal alamin. Kemudian maka baca olehmu akan doa yang dibaca akan dia oleh Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Oh, ada doa dari Nabi Isa alaihi salam. Napa doa tersebut? Allahumma inni asbahtu la astati'u daf'a ma akrah wa la amliku naf'a ma arju wa asbahal amru biyadika la biyadi ghairika wa asbahtu murtahanan bi'amali fala faqira afqara minni ilaik wa la ghaniya aghna minka anni Allahumma la tushmit bi aduwi wa la tasu'u bi sadiqi wa la taj'al musibati fi dini wa la taj'al ad-dunya akbar hammi wa la mablagha ilmi wa la tusallit alayya bi dhanbi man la yarhamuni. Nah, itu doa daripada Nabi Isa alaihi salatu wassalam wa ala nabiyina afdhalus salah wassalam. Kapan membacanya? Habis sembahyang. Ujar Al-Imam Syekh Abdul Samad Al-Palimbani. Bagus membaca doa-doa yang warid dari Al-Quran. Kemudian doa yang ada di dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Habis itu hanya doa-doa para kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian baca olehmu akan doa yang engkau kehendaki daripada doa yang datang daripada Rasulullah. Nah, habis itu doa apa lagi pian? Hendak doa dimurahkan rajaki, silahkan. Buhan penuntut ilmu misalkan supaya ilmunya diberkahi dan memberikan manfaat terhadap dirinya dan orang lain, ada juga. Ada kalau yang doa di dalam risalah amaliyah munnya dibaca akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai ulama yang mengamalkan daripada ilmunya. Di risalah amaliyah, Rabbi zidna ilma wa wassi'li fi rizqi waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin waj'alni wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin ya kathiran nawal ya hasanal fi'al ya mubdi'an bila mithal falakal hamdu wa lakal syarafu ala kulli hal. Itu bagus doanya dibaca bagi penuntut ilmu. Doa yang datang daripada Rasulullah SAW dan daripada sahabat. Nah, misalkan ada doa daripada para sahabat Nabi Muhammad SAW, bagus kita baca. Dan daripada orang yang soleh dahulu, para wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, misalkan daripada segala doa yang tersebut di dalam kitab Ihya Ulumuddin bagi Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nah, dalam kitab Ihya banyak doa-doa yang dikarang oleh sahabat-sahabat Nabi, doa-doa dari para kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disebutkan
oleh para ulama kita, munnya kita membaca doa, kemudian doa tersebut kita sisipkan dengan ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin 3 kali. Pas rahatan kita membaca doa, ujungnya misalkan kita tambahi ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Maka malaikat yang diwakilkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkata, ujar malaikat tersebut, hadza arhamur rahimin qad qabil. Ini Allah taala yang mempunyai sifat Rahman dan Rahim telah menghadap kepada engkau, mendengar doanya kita. Fas'al ma syi'ta, maka hendaklah engkau minta kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang engkau ingin kehendaki. Artinya apa yuk? Setiap doa kita yang kita sisipkan dengan kalimat ya arhamar rahimin 3 kali pasti dikabulkan lawan Allah Subhanahu wa taala. Mun kita kada bisa bahasa Arab pang kayak apa? Ayo bahasa Indonesia kada apa? Bahasa Indonesia ujungnya tambahi ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Maka doa tersebut pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya ada kala doa Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir yang rancak kita baca habis sembahyang subuh. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Berapa kali yuk ya arhamar rahiminnya? Berapa kali? Pas 3 kali. Oh ternyata beliau sudah mengetahui fadilah daripada orang yang membaca ya arhamar rahimin, sehingga dibikin beliau syair. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Dan doa beliau tersebut bukan hendak ke sendiri sidin sorangan, akan tetapi untuk kemaslahatan umat muslim sabarataan. Itu kebiasaan para wali-wali itu, mereka sangat-sangat memperhatikan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang paling nyaman untuk kita memperhatikan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan doa. Makanya habis sembahyang subuh, Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Berapa kali membacanya? 4 kali. 4 kali kalau kita membaca, maka kita akan digolongkan sebagai wali abdal. Walaupun kita bukan wali, pas rahatan meninggal dunia kelak malah digolongkan, dikumpulkan bersama para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Ada pulang pian doa yang rancak kita dengar, ada disebutkan di sini. Doa yang rancak kita dengar, doa yang diijazahkan oleh Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas ini orang Hadramaut di daerah Mashhad sana. Mungkin kalau dari Tarim sekitar 5 jam lah mungkin di kota Mashhad itu kubur beliau. Seorang wali besar, Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Fi ba'di majalisihi syarifah ajazal hadirin fi hadzal du'a. Pernah beliau ketika dalam majlis sidin mengijazahkan ini doa liqada'il hajat, untuk menunaikan hajat kita. Mun hajat kita hendak dikabulkan lawan Allah taala, baca doa ini ujar sidin. Napa doanya? Doanya rancak sudah kita mendengar. Doanya ya Maulana ya Mujib ya Hadiran la yaghib tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina qarib. Tadi kita pas rahatan doa yang kedua dibacakan lawan guru kita tadi. Ya Maulana ya Mujib ya Hadiran
la yaghib tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina qarib. Itu. Oh, ternyata doa ini dinisbahkan oleh dari Al Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Masyaallah. Allah, la ilaha illallah. Sedikit lagi. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, hendaklah engkau bahagikan segala waktumu yang kemudian daripada sembahyang subuh. Habis sembahyang subuh ujar Sidin bagi waktu kita hingga terbit matahari itu atas 4 bahagian. Atas 4 bahagian. Isya sudah masuk kah? Sudah Isya Pak? Belum. Sedikit lagi lah. Jadi ujar Sidin, habis sembahyang subuh sampai terbit matahari itu kita bingung lah apa yang pacangan kita baca. Kita nih kadang hendak aja menunggui waktu isyraq, tapi kita kada tahu apa yang perlu kita baca. Bingung kita apa yang perlu kita baca. Kadang bacaan kita tuh habis tapi waktu isyraq masih belum datang lagi. Misalkan paksa kita isi dengan madar guring setumat. Tapi kada bagus ya, kada bagus bang guring habis sembahyang subuh. Walaupun ada bewiritan kita selama terbit matahari itu belum terbit, kita kurang bagus guring di sana, kurang bagus. Allah, la ilaha illallah. Orang yang tidur habis sembahyang subuh akan mewarisi fakir. Arti fakir apa? Ngalih sulit mencari duit itu. Kecuali kita pasrahatan ngantuk benar. Malam tadi sembahyang tahajud sampai 100 rakaat. Nah, ayo aja habis itu. Alhamdulillah. Guring habis asar. Kalau guring habis asar itu mewarisi junun. Junun itu berkurangnya akal kita. Akal kita itu rasa ngalih hendak berpikir, ngalih benar berpikir. Dan biasanya dasar kayak itulah munnya guring sampai teka asar itu rasa sakit kepala, rasa ada sakit kepala. Kenapa? Karena memang kada dianjurkan guring habis asar. Kenapakah kita gawi habis sembahyang subuh itu supaya kita kada guring nang babinian besesapu kah di luar sambil bacaan, bawiritan, baca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau membaca tasbih kah, atau membaca Al-Qur'an kah, sambil menghafal Quran, sambil menyapu. Allah, la ilaha illallah. Pokoknya kita cari cara kayak apa supaya kita kada guring habis sembahyang subuh. Ngalih Bang. Ngalih, tapi kalau kita terbiasa kada guring di ketika habis sembahyang subuh, itu rasa nyaman pian. Rasa aktivitas kita itu terasa semangat seharian semalaman. Allah, la ilaha illallah. Jadi ujar Imam Ghazali, hendaklah engkau bahagikan segala waktumu yang kemudian daripada sembahyang subuh hingga terbit matahari itu atas 4 bahagian. Insyaallah minggu depan mudah-mudahan panjang umur, sehat afiat, kita akan membahas 4 waktu yang dianjurkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita, Allah sehatkan badan kita sehingga kita kawal lagi berkerubut, bertamuan, berkumpul bersama-sama di malam seperti ini, dan mudah-mudahan dengan berkat perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala ridha dengan kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senang dengan kita, dan mudah-mudahan dengan berkat perkumpulan kita pada malam hari ini pula segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kita, dosa mata, dosa telinga, dosa mulut kita, dan dosa seluruh tubuh kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita sabarataan meninggal dalam keadaan husnul khatimah, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyat wa ala kulli
بما نوى به أسلافنا الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sedikit kita bertahlil, kita hadiahkan kepada seluruh guru-guru kita dan keluarga kita yang telah mendahului kita, dan mudah-mudahan Allah luaskan kubur mereka, Allah jadikan kubur mereka raudhah min riyadil jannah, amin ya rabbal alamin. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه وعملنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس هدية بالغة ورحمة نازلة وبركة شاملة نهدها إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشافعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمين
المسلمين أجمعين ثم إلى أرواح جميع أولياء الله تعالى في مشارق الأرض ومغاربها ثم إلى أرواح جميع أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا لجميع أموات الحاضرين والحاضرات اللهم اجعل فداء لهم من النار وفككا له من النار وسترا له من النار وحجابا له من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفار النيران ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.